Buon appetito! Segui la mia! La zampi! No! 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 Brava! fermo, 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 vai bene a Teresa, sedia, sedia, mai, e, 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 sedia, sedia, zampa, andiamo, e, e, sedia, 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 dai, e, sedia, no, no, dai, non fai la monella, prima, sedia, giochiamo, giochiamo, dai, dove, indovina, no, seduta, dove, qua o qua, brava, qua, indovina, di nuovo, di nuovo, seduta, indovina dove, eh, qua, no, ho sbagliato stavolta, no, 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 hai sbagliato, seduta, il pane, al pane, il pane, Tino, aspetta che vado a prendere il pane, fino al pane, No, non si tocca questo, aspetta, senta Gioian, dove è il pane? Innovinato, però sei butta, ferma, piano, piano piano, bravo, e finito, il pane? Poi vieni Gina dov'è Pato? Pato Pato c'è guarda Pato Dov'è Pato Gina? Pato c'è guarda No? Il pane vuoi E allora dai Ecco vieni vieni Seduta Ehi no seduta Brava no L'altra No Altra Ehi Brava E allora no E allora piano Sì Piano piano Sì Ferma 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 Piano No Tu piano devi andare Vabbè No Gira che ti ho detto? Stai ferma Sta tremando dalla fame Sì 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 Sì